бырааспын Василий Анатольевич диэммин. Таммын эһиэхэ кэпсиэм этэ COVID-19 туһунан. COVID-19 диэн үрдээх уоссанан ыарахан ыарыы. Кини буоллаҕынан дыхательнай системаны поражайдыыр. Бу 2019 сыллахха Юхань куоракка онтон тарҕаммыта ити ыарыы. Ону билигин аан дойду барыта COVID-19 ыалдьар. Ол ыарыыттан профилактика курдук, көмүскэнэр курдук вакцина ылыаххытын наада. Так, икки араас көрүҥнээх вакцина. Гамковидвак диэн бар, икки компоненнаах. Биир компонент ылбыккытын кэннэ иккис компоненын сүүрбэ биир күн буоламман ылыаххытын наада. Кини буоллаҕынан антителаны көтөҕөр. Инньэ гынан COVID-19 утары туох иммунитет үөскэтэр. Иккис вакцината буоллаҕынан Спутник Лайт диэн. Бу вакцинаны буоллаҕынан били переболевшайдар ылыахтарын сөп эбэтэр буоллаҕынан ревакцинация то есть былырыын холобура COVID-19 диэн ураты утары вакцина ылбыт дьоннор ревакцинация ылыахтарын сөп то есть үһүс вакциналара уже спутник лайт бу более легкой формы вакцина Оттон COVID-19-тан были профилактикаланарга мааскалаах дьахатын наада обязательно. Дистанцияны тутуохха наада. Дьон элбэх мустар сиригэр маҕаһыыннарга, торговый центрдарга, администрацияҕа уопсайынан дьон мустар сиригэр дистанцияны тутуохха наада. Полтора-два метра. Уонна буоллаҕынан илиигитин постоянно ууна дьахатын наада. Антисептиктарынан тутуоххутун наада обязательно. Вот. Уонна ыалдьымаҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Бу ыарыы буоллаҕынан сүрдээх элбэх киһи олоҕун илдьэ барда. Дьоннор күүскэ ыалдьаллар. Дьоннор билигин да итэҕэйбэттэр, вакцина туһалаабат дииллэр. Но статистика көрдөрөрүнэн, көрдөрөрүнэн вакциналаммыт дьоннор легкой форме ыалдьаллар эбэтэр отой да ыалдьыбаттар. Онон бука баһаалыста бары вакцинаны кэлэн ылыҥ. Убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо, эһигини барыгытын бу дьаҥ турбутунан уонна кыайан ааспатынан сибээстээн вакцина ыларгытыгар ыҥырабыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги Бастаан ыалдьыбыппыт. Ол ыалдьан бараммыт алта алта ый ааспытын кэнниттэн бэйэбитин өссө харыстабыллаах буолаарыбыт Эпивак диэн вакцина ыллыбыт, ылбыппыт. Ол ылан бараммыт үчүгэй баҕайытык аһарбыппыт. Туох даҕаны атын ыалдьыбатахпыт иһин кыраадыстамматахпыт. Онтон 14 хонон баран иккис компанияны ылбыппыт, эмиэ ону этэҥҥэ аһарбыппыт. Бу эпивак ылбыппыт устан туххары харыстана сылдьыыппыт, тоҕо диэтэргин эпивак ылбытыҥ ханнык баарар вакцинаны ылбытыҥ кэннэ 42 күн устата антитела кыайан үөскээбэт, ол эрэ кэнниттэн биирдэ постепенно үөскүүр. Онон харыстана сылдьан сылдьыахха наада, тоҕо диэтэргин куруук мааскалаах, элбэх дьон мустар сиригэр мааскалаах уонна куруук илиигин антисептигинэн сотто сылдьыаххытын наада уонна бу биһиги куруук харыста бу кэлин даҕаны иһин биир харыстана сылдьабыт тоҕо диэтэргин ыарыыбыт бэйэтэ тус-туһунан быһыы ылбатахпытына сибээстээн уларыйан иһэр. Ол иһин түргэнник ыарыы хабар буолан иһэр. Онон бу баһаалыста бэйэбитин уонна бары дьоммутун харыстааммыт вакцината ылыаҕыҥ. Биһиги детсад үлэһиттэрэ бары вакциналаахпыт, онон көмүскэллээх курдук сананабыт уонна оҕолорбутун эмиэ көмүскүүр курдук саныыбыт. Онон барыгытыгар барыгытын ыҥырабыт, баһаалыста вакциналаныҥ, оччоҕуна бу ыарыыбыт түргэнник ааһыа этэ. Күндү биир дойдулаахтарым наар олохтоохторо. Эһигини Билигин бу кулҕаттаах ыарахан киһи оонньообот ырыта ковид кэлэн турарынан сибээстээн вакцина ыларгытыгар ыҥырабын. Мин сааһырбыт киһи, турун ааспыт киһи вакцина ыламмын начаас үтүөрэн таҕыстым, үтүөрдүм. Баллаһатан көрдөхпүнэ бэрт элбэх киһи Баахсыны ылбаккалар ханныга дьаһаталлар, оттон баахсыны ылбыттар начаас сүтэрэн тахсаллар эбит. Баахсыны ыллахатына эһиги биятин эрэ буолбакка туолуу дьоҥҥутун эмиэ көмүскүөххүт. Оччону коллективный иммунитет үөскээн бу ыарыы отой тохтон сөп дииллэр. Онон бука барыгытын биятер сускута буолбакка туолуу дьоҥҥутун кырдьаҕастары олорбутун анаан тураҥҥыт баахсаны ыларгытыгар ыҥырабын.